Bonzour tou dimoun, mwa se Tony Minwi e mo prezidan lasosiasion bann Tony Minwi. Alor, boukou dimoun ena enn ta misconception lor Tony Minwi. Tony Minwi, se pa enn perver, se pa enn nidis, se enn profesion ki extra natirel. Ok? Anfin, dimoun dir li sirnatirel. Nou, nou azir kan ena laplenn linn, swa kan ena siklonn ki bien kraz partou. Mo pa kone si zot rapel, se pa Olanda, se pa Carol, enn ant le de, mo bann zanset ti ladan, kouma dir. Kouma li pase, se nou ena enn ritiel transformasion ki inkli enn ti ladans e apre nou al travay. Boukou dimoun panse ki li pena okenn litilite, sa travay la. Li ena enn litilite, nou bann azan de la nwi. Si personn pa fer ou per dan aswar, si kouma dir tou dimoun nek sorti dan aswar, be sakenn pou al done bon avini, pou al fer bann move larout, tousala, be nou, se sa nou travay. Se nou fer dimoun per, pou dimoun pa sorti aswar, pou dimoun pa fer move lavi. Boukou dimoun dimann mwa kifer mo Tony Minwi, kifer mo'nn desid pou fer Tony Minwi. Be li bien sinp, ena enn sante ki dir dan dizef poul pa kapav gagn ti kanar. Me mo fami Tony Minwi, mo pa kapav sat bedos, ou konpran? Donk la, mwa, mo antan ki prezidan, mo pe fer enn lanons, mo pe fer enn sansibilizasion a lapopilasion, ou pe konpran? Se enn travay ki extra danzere. Ok, mo pe fer enn apel a la non-violans. Pa kapav kot zot trouv Tony Minwi, zot pe bez nou kout dibwa piondenn. Se pa enn lavi sa. Dakor? Enn lot apel mo pe fer, se apel aret gaspiye. Parski nou plin ramas lanti dan enn lamok pena fon. Pran ou lanti, kwi ou manze, fer enn bouyon. Se pa, mo pa kone kouma zot met lapat poul ladan. Konpran? Mersi. Antouka, si zame zot pe bizin kit linformasion lor lasosiasion bann Tony Minwi, zot kapav anvoy nou enn mail lor tonyminwi@yahoo.com. Mwa, sete Tony Minwi, prezidan lasosiasion Tony Minwi.